Lei a bia kan i ruah dingmi cu Haggai cauk kha a vun si lai. Haggai cauk a vun si lai i hi Haggai cauk hi relnak a ngan pakhat le pahnih lawng a um i a tawi nawn te a si. I amah Haggai hi profet a rak si. Pathian bia a rak chim phuangtu a rak si. Cu a nun te cu tuzan lei caan ah kan rak i ruahṭi hna lai. I a pakhatnak ah a tlangtar ka van duhmi cu Bawipa inn sa ṭhan hna u si timi te kha a tlangtar ka van duhmi a si lai i Bawipa inn sa ṭhan hna u si. Ka vun rel lai i a cheu ka vun rel lai. Relnak pakhat, a ngan pakhat relnak pali ah kan vun zoh a si ahcun hi inn hi rawk ngelngul in a rilh ko lakah hin nannih cu inncung khuh ṭha ṭha a ngeimi inn i um cu a caan a si maw? Ka duhnak tete kha ka vun rel lai i relnak pariat ah khan ka vun peh ṭhan lai. Tlang ah khin hung kai u law thing hung la u law ka sunparnak ka langhter khawhnak hnga ding ka ca i aa tlakmi inn pakhat in sa tuah u, tiah Bawipa nih a ti. A bia kan relmi reltu ka caah siseh, ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Bawipa inn sa ṭhan hna u sih ti a si lai. I hi Haggai cauk hi amah hika hmun ah kan vun zoh ṭhan a si ahcun Judah mi hna Babylon sal ah kum 70 renglo sal an rak tan i sal an chuah hnu ah Bawipa biakinn sak loin anmah an inn le an lo usa an pek deuh caah profet Haggai Bawipa nih a thlah i cuticun bia a chimmi a si. I Jeremiah a ngan 29 relnak pahra kan vun zoh a si ahcun mah hihi Bawipa chimmi bia cu a si. Babylon chungah hin kum 70 kha a tlin tikah nan bia cu kan lakpiak ṭhan hna lai i thil ṭha nan cungah ka tlunter lai i hi hmun ah hin kan kilpi ṭhan hna lai. Relnak 11 ahcun nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai a ti. Hihi Judah mi hna kum 70 renglo Babylon sal ah an rak tang hna i Babylon sal ah harsa ngai in an rak um i harsa ngai in an um hnu ah Pa Pathian nih luatnak a pek hnanak kha a si. Sal ah um timi cu mah duhmi rian ṭuan a si lo i mah duhmi rawl zong ei a si lo, duhnak hmun zongah kal khawh a si lo. Cu chungah cun kum 70 renglo an um hna i an aihramnak vialte kha Bawipa Pathian nih a theihpiak hna i hika hmun ah kan kilpi ṭhan hna lai tiah bia a rak kamhmi kha hika hmun ah a vun tling. I kannih kan nunnak zong hi kam khat lei in kan vun zoh ṭhan a si ahcun Satan pennak chungah zungzal thihnak in zungzal nunnak ah saltannak chungin luatnak ah a kan chuahtertu kan Pathian si. Hallelujah. Hika hmun ah Judah mi hna zong hi kum 70 renglo kha Babylon sal ah an rak tang hna i kan chuah hna lai, kan kilpi hna lai tiah a timi kha hika hmun ah Haggai a ngan pakhat relnak pakhat pahnih kan vun rel tikah cun kan vun hmuh khawh. I Bawipa Pathian nih an saltannak chungah khan a chuah hna tikah khuika hmun ah dah an kal ṭhan kan ti si ahcun anmah le an inn cio ah an kal cang hna. Hi. Babylon sal i a tangmi Judah mi hna kha i ka vun rel bantuk khan biakinn cu a a tlu ngelngol ko, a rawk dih cang. Phundang in kan chim a si ahcun a cung khuh zong kha ṭha ṭhin um ti lo, a vanpang zong kha ṭha ṭhin a um ti lo, a tung zong kha ṭha ṭhin um ti lo hei ti ko a si. Nanmah nan ca i nan innchungkhar pumpacawmnak ca lawng kha nan ruat cang ee ti. Cucaah cun Pathian biakinn kha nan sak lo caah thluachuah hmuh zat in nan hmu hna lo ee timi kha hika hmun ah Haggai nih a rak chimh hna. I hi lio caan ah hin an bawi cu aho dah si kan ti si ahcun Zerubbabel a rak si. Zerubbabel hi Persia siangpahrang Darius nih rian a pekmi a si, mangki bawi a rak si. Hi lio caan nih hin Judah miphun a ṭhihruaitu uktu bawi a rak si. I Zerubbabel a tuanbia kan vun zoh ṭhan a si ahcun Zerubbabel hi nihin ni kan biakmi Fapa Jesuh Khrih a hringsortu a rak si. Chim duhmi cu mi sawsawh a rak si lo. Pathian Pathian Fapa nawl a ngai taktakmi a rak si. Cu a rak Prophet Haggai nih a rak chim lio zongah hi tlang hi Judah mangki bawipa Zerubbabel nih hin ṭha tein a rak ngaih. Cu tikah Pathian inn nan sak lo caah harnak nan tong, thluachuah hmuh zat in nan rak hmu lo. Cucaah cun Pathian inn hi rak sa u timi kha Prophet Haggai nih a rak aupimi a rak si. I zeitindah a rak ti hna kan ti si ahcun relnak pali a tanglei ah khan Hi inn hi rawk ngelngul in a rilh ko lakah hin nannih cu inncung khuh a ngeimi inn i um ko cu a caan a si maw, ruat tuah hmanh u, tiah a ti hna. A vun pehmi hna cu atu cu tampi nan tuh ko nain tlawmte lawng nan hmuh. Zeiruangah Pathian biakinn an sak lo caah thluachuah hmuh zat in nan hmu lo timi kha a rak chimhmi hna a si. A ei cu nan ei ko hna nain nan ol di a riam bal lo ee ti. A din cu nan din ko nain nan i za ceu tiang lawng a si ee ti. Puan cu nan i aih ko nain nan khua a lum bal lo ee ti. Rian ṭuantu nih rian kha a ṭuan man an hmuhmi cu zalpem chungah an sat lengmang ko ee ti. Cucaah cun Pathian biakinn, Pathian inn nan sak lo ruangah nan hmuh ding zat in nan rak hmu lo. Lo cu lo ah thlaici cu nan tuh ko natin thlaici a voi lo. Rianṭuantu hna nih rian an ṭuanmi kha an zal a pemmi chungah an sanh bantuk khi si ee ti. I a caancaan ah ka ruat tawn. Rian hi biatak tein kan ṭuan cio ko. Biatak tein kanmah le kan si khawh tawk tein phaisa zong hi kan khon cio tawn ko. Sihmanhsehlaw Pathian aa tel taktak lo a si ahcun phaisa kan khonmi zong hi tlawmpal tal san a tlai hnga maw tiah kan i khonmi hna hi kan dam lonak siizung ah kan i thlopbulhnak ah an cang tawn. A caan can ah inn le lo hna zong hi ngaihchiatnak a kan petu hna zong an si tawn. Kan hawikom hna hi a kan dawtu si loin kan caah thang a kan chiattu le mual a kan photu hi an si tawn. Cucu a ruang cu zeidah si kan ti si ahcun hika hmun ah Babylon sal i a rak tangmi hna Bawipa nih kum 70 chungah a chuahmi hna Judah mi hna nih khan Pathian biakinn, Pathian leitu ah i pekchanh loin anmah an innchungkhar caah caan an rak hman caah hin thluachuah hmuh zat ah an rak hmu lo i atu cu an tuh ko nain thei. theipar an zun lo. Puan cu an i aih ko nain an khua a lum lo. A ei cu an ei ko nain an di a riam lo. Hihi Profet Haggai nih a rak chimmi bia a rak si. Nitin kan nunnak ah kan vun zoh ṭhan a si ahcun caan zeimawzat ah kanmah innchungkhar ca hi usa kan pek deuh. Pathian biakinn, Pathian ram kauhnak caah tiah rianṭuan hi kan thazaang a del. Hika hmun ah Pathian biakinn sa ṭhan hau si tiah kan ti tikah kannih Malaysia Senthang Christian Fellowship kan i zoh a si ahcun kannih cu biakinn sak a hau ṭung lo. Biakinn pei kan ngei ko cu tiah kam khat lei in kan chim ko lai. Sihmanhsehlaw Korin chungah kan vun hmuh ṭhanmi cu nannih cu Pathian biakinn nan si ee tiah a kan ti ṭhan. Mithmuh in biakinn pi khi mah lawng khi si loin nihin ni ah Bawipa nih a kan sermi nanmah hi Pathian biakinn cu nan si ee a kan ti. Kan i fian khawhnak ding caah Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Cucaah cun Biakinn pi lawng khi va sak si loin kanmah kan pum kan nunnak hrimhrim hi sak ṭhan kan hau timi kha nihin ni caan ah vun langhter ka vun duhmi a si. COVID-19 nih kum caan saupi a kan uk, a kan den tikah biak Pathian he pehtlaihnak zongah thazaang kan del ngaingai. Atu lio chinchin hi cu kan i pum lai ti hmanh ah pumhnak in cuka cun rian ka ngei deuh eh tiah kanmah rian kha usa kan pek deuh. A hmaan ve ko, a ṭha ve ko. Ka chim duhmi taktak cu zeidah si kan ti si ahcun Pa Pathian hi Pa Pathian a rianṭuannak ah hin thazaang zeitluk tiang in dah kan vun chuah timi kha ka vun langhter duhmi si. Cucaah cun kanmah kan pum, kan nunnak, Pathian biakinn thiang hi zeitluk in dah kan dilkamh ve? A satu maw kan si? Atu lio hin a hrawktu dah kan si? Hrawh timi hi Zu kan ding lo, sa kan ei lo nain Pathian he kan i pehtlaihnak ah thazaang kan derter a si ahcun Pathian biakinn a hrawktu lila kan sang kan cang ṭhan ve. Cucaah cun thluachuah nan hmuh lonak cu zei ruangah dah si tiah hika hmun ah kan vun zoh a si ahcun Pathian biakinn nan sak lo caah ti kha hika hmun ah kan vun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Profet Haggai nih bia a chim i Zerubbabel le a rianṭuan hawi Joshua le a hawile dang hna nih biatak tein Profet Haggai nih a rak chimmi kha an ngaih. Hika hmun ah Joshua kan rak hmuhmi hi Nun fapa i Joshua kha a rak si lo i midang Pathian mi a rak si ve. Joshua a rak si ve. I Prophet Haggai nih ṭha tein biakinn kha sa u law ti a rak chimhmi kha Zerubbabel le a rianṭuan hawi Joshua le a hawile hna nih biakinn saknak kongah ṭuanvo an laknak kong kha hika hmun ah kan vun hmuh ṭhan. Cucu relnak 14 ah kan vun kal a si ahcun Bawipa nih nan sinah ka um ko a ti tiah a ti. Khi tikah Bawipa nih Shealtiel fapa Zerubbabel, Judah ram uktu bawi le Jehozadak fapa Joshua, tlangbawi ngan kha le midang hna cu an lung a ṭhawnter hna ti. Bawipa nih ahote dah an lung a ṭhawnter kan ti si ahcun Zerubbabel le Joshua le a rianṭuan hawi hna kha an lung a ṭhawnter hna. Nihin ni caan ah kan herh bikmi thazaang der i kan um lio caan ah a herh bikmi cu lung ṭhawnter hi a si. Lung ṭhawnter. Ka chim cang bantukin COVID-19 nih tampi. tampi a kan den i biakinn kan phanh lonak a sau tikah Pathian he hawikomhnak kan ngeih lo tikah kan thazaang a der. Hi lio caan ah a herh bikmi cu Pathian i bochan ṭhan i lungṭhawnter kha a hau ṭhan. Bawipa nih a ti ṭhanmi cu Egypt rammi kaan umpi hna bantukin Moses ka rak umpi bantuk khan nannih sin zongah kan umpi hna lai ee. Cucaah cun nan thinlung kha ṭhawnter ko u law ti kha hika hmun ah thazaang a rak pekmi hna a si. Nihin ni kan nun zongah thazaang i peknak le i ṭhawnter timi hi a biapi taktakmi a si. David le a rianṭuantu hawi an kong kan vun zoh ṭhan a si ahcun zeitindah kan vun hmuh kan ti a si ahcun Amalek mi hna nih khan David a nupi minung pahnih hna le a dangdang vialte a ralkap vialte hna kha an tlaih tikah David a lung a dong tuk, a khuaruah a hal tuk. A nupi na le an tlaih, sal ah an kalpi, ralkap dang hna le an tlaih tikah a khuaruah a hal. Cu tikah David cu ṭahnak thazaang ngeih lo tiangin a ṭap ee tiah kan hmuh khawh. Cu tikah David nih zeidah a ngaih a chiat lio le thazaang der in a um lio caan ah mah a thazaang dernak kha umpi sawsawh, ṭhutpi sawsawh si loin a pa Pathian sinah khan aa hrim ṭhan ee timi kha kan vun hmuh khawhmi a si. Cu tikah nifa kan nunnak ah a biapi taktakmi cu zeidah si kan ti si ahcun kan nunnak i hin mah le mah i i ṭhawnter timi hi a biapi taktakmi si. Thazaang a del lio caan ah kan thazaang kha kan delter ṭhan chinchap ahkhan cun zeihmanh kha um ti lo. Cucaah cun kanmah le kanmah kha Pathian bian thazaang kan i pek ṭhan a hau i Pathian bian kan i hrim ṭhan a hau i Pathian sinah thla kan cam ṭhan a hau i Pathian biakinn kan kal ṭhan a hau i Pathian sinah thangṭhatnak kan ngeih ṭhan. Cu kan ngeih ṭhan tikah cun kanmah kan thazaang kha a ṭhawng lai. Hika hmun ah an thazaang a ṭhawn tikah cun zeidah an tuah kan ti si ahcun ralkapbu Bawipa an Pathian inn ah cun rianṭuan hram an thawk ee ti. Himi hna hi an thazaang a ṭhawn hnu ah rianṭuan hram Pathian biakinn hram kha an i thawk. I ṭhawnter hmasa loin lungcan i pek hmasa loin Pathian kha i bochan hmasa loin rianṭuan khawh a si lo. Rian kan ṭuan cang lai kan ti a si ahcun kan kal cang lai kan ti a si ahcun kanmah kha kan i hliphlau hmasa ta a hau. Pathian sinah thazaang kan lak hmasa a hau. Khakha nihin ni ah a bik in vun chim ka van duhmi si. Cucaah cun Pathian nih bia a kan kamh ṭhanmi cu zeidah si kan ti si ahcun Haggai a ngan pahnih Haggai a ngan pahnih relnak relnak 19 ah kan vun hmuhmi cu zeidah si tiah atu biakinn nan sak dingmi hi hlan lio i sunparnak a rak comi nakin atu nan sak dingmi nih hin Bawipa sunparnak a pek deuh lai ee a ti. A biapi ngaingaimi cu hlan lio na sinak in nihin na sinak nih hin Pathian kha sunparnak a pek deuh lai ti kha a si. Zei ruangah Bawipa Pathian nih kaan umpi cang lai. A vun ti ṭhanmi cu zei dah si kan ti si ahcun relnak 19 ah khan thlaici nan tuhmi Thlaici nan rak zun lomi kha atu ahcun kan umpi cang hna lai i thlaici tampi nan hmuh cang lai ee ti. Thingthei tampi nan hmuh cang lai. Nan nun ah keimah nih thlaw kan chuah cang lai ee ti. Zei ruangah kan ti si cun Pathian biakinn nan sak cang caah Pathian biakinn sak hram nan i thok cang caah keimah nih thlaw kan chuah cang hna lai ee. Nihin ni kan nunnak zong ah hin i miṭha nih cun thluachuah cu an co deuh ko. Pathian aa bochanmi hna nih cun thluachuah cu an co deuh ko. An hna a ngam deuh. Zei ruangah Pathian biakinn, Pathian ram kauhnak caah anmah le an si khawh tawk tein Bawipa ram kauhnak caah an pek i Pathian biakinn a simi anmah hrimhrim kha build up an i tuah i an ṭhawnter i thazaang an i lak tikah cun an nunnak ah Bawipa bochannak ah thazaang an ṭhawng tuk. Cu vialte hna nih thluachuah an hmuh dingmi cu Bawipa nih thluachuah a pek hnga dingmi vawlei thluachuah lawng si loin van thluachuah tiang zong kha a rak hrawmhnak a si. I atu lio i Thantlang kong zongah cheukhat nih atu mei nih a kanghmi hna hi cu hei kang ko cang sehlaw kan ram a ṭhat tikah cun hi nak ṭha deuh pin Bawipa nih thlaw a kan chuah lai i kan sersiam te lai ti an ti. Cucu hika i Profet Haggai nih a rak chimmi he khan aa lo. Hlan lio ahcun Pathian kha sunparnak nan rak pek ko. Nan inn le nan lo nih Pathian sunparnak a pek ko. Sihmanhsehlaw atu nan sak ṭhanmi nih hin tam deuh pin Bawipa kha sunparnak a pek lai ee ti. Cun nan cin nan thlakmi tlawmte lawng nan hmuhmi chungah khan tampi thlaw kan chuah cang hna lai ee tiah Bawipa biakam kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun nihin ni kan nunnak zong hin Pathian biakinn sa ṭhan hna u sih tiah a tlang ka tal i zei ruang ah dah ka vun tar ka vun ti si ahcun lockdown zong nih caan tampi a kan uk. A kan den tikah Pathian biakinn kan kal kho ti lo. Pathian thangṭhatnak kan ngei kho ti lo. Cu tikah kan nunnak thazaang a dih. Pathian he kan i pehtlaihnak thazaang a dih tikah Pathian biakinn cu chim lo kanmah kan pum hrimhrim hi a rawk cang, thazaang a der cang. Cucaah cun Pathian biakinn mithmuh in kan hmuh khawhmi Pathian biakinn a rianṭuannak caah hin kanmah le kan si khawh tawk tein tam deuh in pe ṭhan hna u silaw Pathian biakinn Pathian temple a simi kanmah kan pum hrimhrim zong hi a sunparnak caah daw hna u silaw thazaang chuah hna u silaw nihin ni kan nunnak nizan i kan nunnak nak ah khan hmailei caan kan kal hlannak ding hin Bawipa nih le tampin thluachuah pek a kan duh ko. Cucaah cun Pathian nawl tu hin kal hlang u silaw a biakinn hi sa ṭhan hna u silaw Bawipa nih a thluachuahnak za a biakam bantukin a kan hrawmh ṭhan ko lai timi te kha nihin ni caan tlawmpal te chungah kan chim khawhmi sisehlaw chimtu ka ca siseh ngaitu kan dihlak ca siseh Bawipa nih a thal in thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.